La cacatúa blanca es endémica de las islas de Halmahera, Bacan, Ternate, Tidore, Kasiruta y Mandiole, en el norte de Maluku, Indonesia. Los frutos de los árboles son su principal alimento. Se les ha visto comer insectos e incluso lagartijas. Son frecuentes sus incursiones en los cultivos de maíz. Son aves muy sociales, pero que solo crean lazos con su pareja y no con otros ejemplares. Su gran cresta de plumas eréctiles, completamente blanca, le diferencia del resto de las cacatúas. Está catalogada como amenazada y durante muchos años ha sido objeto de la caza ilegal por ser una ave carismática y muy mansa. En la actualidad se enfrenta a transformaciones de su hábitat que cada vez está más fracturado. Esta especie se reproduce habitualmente en Loro Parque Fundación y puede verse en Loro Parque Animal Embassy, único lugar en el mundo donde están representadas todas las variedades de cacatúas del planeta.